מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף סג עמוד ב'. לאמיר נעמען דף סג עמוד א' די לעצטע זעקס שורות, אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט דעם דין פון שחוטי חוץ. לאמיר זיך קורץ דערמאנען. שחוטי חוץ מיינט, א מענטש האט א קרבן, און ער איז מחליט ווייסטו וואס, גיין ברענגען בית המקדש, גיין שלעפן אהין, איך וועל עס דא שעכטן. אויף דעם זאלסטו וויסן, בשוגג ביסטו חייב חטאת, במזיד ביסטו חייב כרת. יעצט די גמרא גערעדט פון אזא סארט פאל. איך האב דא צוגעגרייט צוויי ציגלעך, די שעיר לשם, שעיר לעזאזל. יעצט מ'האט נאכנישט געמאכט דעם גורל, דאס מיינט כ'ווייס נאכנישט דער וועט זיין לשם דער וועט זיין לעזאזל. די ביידע, איינס וועט זיין דאס און איינס וועט זיין דאס. קומט איינער און ער נעמט זיי יום כיפור צופרי, נעמט זיי ארויס און ער געבט זיי א שעכט אפ אינדערויסן. אויף דעם זאלסטו וויסן האט די גמרא געזאגט, אויף ביידע פון זיי ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ. היות דאס וואלט געקענט זיין א אנדערע קרבן, דאס וואלט געקענט זיין דער חטאת, וואס דער חטאת איז דאך א חלק פונעם קרבן מוסף, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ. אויב מ'האט שוין געהאלטן נאכן הגרלה, דאס הייסט איך האב דא די צוויי שעירים, און קומט איינער נאכדעם וואס מ'האט שוין געמאכט די הגרלה, און איך ווייס דאס איז לשם, און איך ווייס אז דאס איז לעזאזל, און יעצט נעמט איינער עס ארויס און ער זאל עס געבן א שעכט אפ דארטן, אויף דעם האט די גמרא געזאגט אזוי, אויפן שעיר לשם, אויף אים ביסטו חייב. האסט גענומען א קרבן, האסט געשאכטן אינדערויסן, ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ. אויפן שעיר לעזאזל, אויף אים ביסטו נישט עובר. און דאס וויל די גמרא יעצט גיין מבאר זיין, וואס איז די חילוק, וואס טוט זיך דא, פארוואס ביים שעיר לשם, אויף דעם ביסטו עובר, און בעצם דאס איז פשוט, ווייל ס'איז א נארמאלע קרבן, די שעיר לשם וואלט געווען א קרבן, באלד וואלט מען עס גענומען געשאכטן, וואלט געשפריצט דעם בלוט אינעווייניג קדשי קדשים, און דו קומסט זאלסט עס ארויסנעמען שעכטן אינדערויסן, פארשטיי איך זייער גוט האסטו גענומען א קרבן, האסט געשאכטן אינדערויסן, ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ. נאר די אנדערע שאלה איז, דעם שעיר לעזאזל, פארוואס ווען איך שעכט אים אפ, אויף אים בין איך נישט עובר? למעשה איז ער אויך א חטאת, למעשה איז ער א שעיר לעזאזל, און אויב אזוי מהיכי תיתי ווען איך זאל אים נעמען ביסטו נישט עובר? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר מר, משהגריל עליהן חייב על של שם, ופטור על של עזאזל. האט מען געזאגט ס'דא די חילוק, איינמאל מ'האט שוין געמאכט די גורל, האסטו ארויסגענומען, אויף לשם ביסטו חייב, אויפן לעזאזל אויף אים ביסטו פטור. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, תנו רבנן, לאמיר דא ברענגען דא א פסוק, די ברייתא זאגט אונז אין פסוק שטייט, איש איש מבית ישראל אשר ישחט שור או כשב או עז במחנה, או אשר ישחט מחוץ למחנה, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו להקריב קרבן לה'. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, אז דו האסט גענומען א קרבן, און דו האסט עס נישט גע'שחט'ן אויפן פלאץ וואס מען דארף עס שעכטן, דו האסט עס ארויסגענומען, אויף דעם האט די פסוק שוין געזאגט, ונכרת האיש ההוא מקרב עמו. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט מסביר זיין, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין דעם פסוק. און די גמרא גייט יעצט ברענגען א ברייתא אין די מיטלעכע חלק פון די ברייתא, ס'הייסט די סוף פון די ברייתא, ס'איז דא בעצם א אנהייב פון די ברייתא, וואס דאס שטייט נישט דא, אבער איך וועל דיר ברענגען די סוף, אבער לאמיר א מינוט אויסשמועסן ווי רש"י זאגט שוין, רישא דברייתא בתורת כהנים. און ער זאגט אזוי, די ברייתא זאגט אונז, אז די פסוק זאגט ואל פתח אוהל מועד לא הביאו להקריב קרבן לה'. די ווארט קרבן זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, אז ווען ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ, דאס איזדווקא ווען דו האסט גענומען א קרבן, און אנשטאטס גיין שעכטן אינעווייניג האסטו עס ארויסגענומען, אויף דעם ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ. וואס איז אבער א טאטאל פארקערטע פאל? אז איך זאל נעמען א חולין'דיגע בהמה, און איך ברענג עס אריין אין די עזרה, און דארטן גיי איך עס שעכטן, בין איך יעצט עובר אויף עפעס? די פאקט איך האב אריינגענומען א חולין אריין אין די עזרה בין איך עובר צו נישט? און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא דארטן זאלסטו וויסן, די ווארט קרבן לערנט דיך אויס אז אויף דעם איז נישט דא דער איסור געזאגט געווארן. דאס הייסט, נעמען א פרעמדע בהמה, א חולין בהמה, סתם עפעס א שעפעלע וואס איז אין מיין שטאל, ס'האט נישט קיין קדושה, ס'איז נישט געווען קיין קרבן, ס'איז גארנישט געווען, און איך זאל עס אריינברענגען אינעווייניג אין די עזרה און דארט שעכטן, אויף דעם איסור ביסטו נישט עובר. ווייל די תורה זאגט מיר קרבן, ס'מוז זיין א קרבן. דאס איז די ברייתא דארטן. יעצט איז ממשיך דא ביי אונז, או קרבן, פרעגט די גמרא אפשר די ווארט קרבן זאגט עפעס אנדערשט? אפשר די ווארט קרבן זאגט מיר שומע אני אפילו קדשי בדק הבית שנקראו קרבן? אפשר וויל די תורה מיר זאגן עפעס אנדערשט? דו ווייסט, די תורה זאגט מיר דא זאלסטו וויסן אז דו נעמסט א קרבן און דו גייסט עס שעכטן אינדערויסן ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ. אפשר פרעג איך דיר, די ווארט קרבן וויל מען צולייגן אז ס'דא נאך עפעס אויף וואס מ'איז עובר אויף שחוטי חוץ, און דו ווייסט וואס? בדק הבית. וואס מיינט עס? אז לאמיר זאגן איך האב דא א קי, די קי איז בעצם נישט קיין קרבן, קיינער איז נישט מקדיש געווען, ס'איז נישט קיין עולה, נישט קיין שלמים, נישט קיין חטאת, גארנישט. און די קי איז בעצם א זאך פשוט וואס באלאנגט צו הקדש, און הקדש האט עס כדי צו קענען פארקויפן און צו מאכן עפעס א געשעפט דערמיט. און איך זאל נעמען די בהמה, און איך זאל עס יעצט גיין שעכטן ערגעץ אינדערויסן. וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, איין מינוט, דאס איז אויך א קרבן, פארוואס ווערט עס אויך אנגערופן א קרבן? ווי מען זעט אויף א צווייטן פלאץ, כעין שנאמר, ונקריב את קרבן השם, דארטן רעדט מען נאך די מלחמה פון מדין, איז זעט מען דארט פון די גאלדענע צירונג וואס זיי האבן צוגענומען, עס ווערט אויך אנגערופן קרבן השם, ונקריב את קרבן השם איש איש אשר מצא כלי זהב און די פסוק גייט ווייטער. זעה איך אז זאכן וואס באלאנגען צו הקדש, דאס האט אויך א נאמען קרבן. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, אפשר ווען די תורה זאגט מיר דא די ווארט קרבן, וויל איך דיר אויסלערנען אז נישט נאר א עכטיגע קרבן וואס איך גיי שעכטן אינדערויסן, אויף דעם איז געזאגט געווארן די הלכות פון שחוטי חוץ, בשוגג ביסטו חייב חטאת, במזיד ביסטו חייב כרת. נאר כ'וויל דיר צולייגן קרבן זאלסטו וויסן אפילו בדק הבית קרבן, אפילו בדק הבית וואס בעצם גייט קיינמאל נישט אנקומען אינעווייניג אין בית המקדש, מען גייט קיינמאל נישט שעכטן, אבער אויב נעמסטו א בהמה וואס באלאנגט צו בדק הבית, אפשר וויל דער פסוק מיר לערנען, אויף אזא זאך איז אויך דא געזאגט געווארן די דיני פון שחוטי חוץ. ווער זאגט דיך אז די ווארט קרבן לערנט מיך אז איך ברענג א פרעמדע בהמה אריין אין עזרה, אפשר מיינט עס פארקערט, אז איך נעם א זאך וואס באלאנגט צו בדק הבית, ס'איז נישט קיין קרבן, אבער ס'באלאנגט צו בדק הבית, וואס דאס הייסט אויכעט קרבן, אפשר אויף דעם וויל מיר די תורה זאגן, אז דו נעמסט אזא סארט בהמה און דו גייסט עס שעכטן דרויסן, ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, תלמוד לומר ואל פתח אוהל מועד לא הביאו, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו, כל הראוי לפתח אוהל מועד חייב עליו בחוץ, כל שאינו ראוי לפתח אוהל מועד אין חייבין עליו בחוץ. ווען איז געזאגט געווארן די הלכה פון שחוטי חוץ? ווען איז געזאגט געווארן דעם איסור אז א קרבן מעגסטו נישט שעכטן אינדרויסן? דאס איז נאר א זאך וואס איז א קרבן, און א קרבן וואס קען אנקומען אל פתח אוהל מועד, א קרבן וואס איך גיי בעצם ברענגען אלס קרבן, און אזא זאך האסטו געשאכטן אינדרויסן, אויף דעם זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ. אבער בדק הבית, א זאך וואס באלאנגט נאר צו הקדש, דאס איז נישט געווען געפלאנט אז דאס זאל ווערן א קרבן שפעטער, מען האט געפלאנט צו מאכן עפעס א ביזנעס דערפון. אזא סארט זאך, וויבאלד דאס איז נישט די פלאן אז דאס זאל אנקומען אל פתח אוהל מועד, אויב אזוי זאלסטו וויסן אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן קיין הלכות פון שחוטי חוץ. אויף דעם האט דאס גענומען אינדרויסן, פיין האסטו גענוצט עפעס א זאך פון הקדש, אבער די איסור שחיטה, די איסור פון שחוטי חוץ, דאס האסטו נישט עובר געווען. און אלא מאי ווען די תורה זאגט מיט די ווארט קרבן, וואס מיינט די תורה דיר טאקע יא צו זאגן, איז אזוי ווי די ברייתא זאגט דארט אין תורת כהנים, ס'איז די לימוד פון דארטן, אז איך ברענג א פרעמדע זאך אריין אינעווייניג, זאלסטו וויסן וואס די איסור איז אויף דעם צו וואס ס'איז נישט דא א איסור אויף דעם. נאר די גמרא לייגט עס צו, הוציא אלו שאין ראויין לפתח אוהל מועד, אבער ולא הוציא, און מען לאזט דא אויס פרת חטאת ווייל פרה אדומה, בעצם נישט ממש רעלעווענט זאגט רש"י, ושעיר המשתלח שהוא ראוי לבוא אל פתח אוהל מועד. זאגט ער אזוי, אז דו זאגסט מיר יעצט א כלל אז שחוטי חוץ איז נאר געזאגט געווארן אויף זאכן וואס בעצם דארפן אריינקומען אינעווייניג און איך גיי עס נעמען אינדרויסן און שעכטן דארטן, איז איין מינוט, פארשטיי איך איז יעדע זאך וואס פאלט נישט אריין אין די קעטעגארי פארשטיי נישט דא קיין איסור שחוטי חוץ. אבער איין מינוט, דו ווייסט ס'איז דא א קרבן וואס איך וועל צולייגן און זאגן אויף דעם איז אויך דא א איסור פון שחוטי חוץ, און וואס איז דאס? דעם שעיר המשתלח. דער שעיר המשתלח, דער שעיר וואס גייט אויס לעזאזל, זיין בעצם, ער גייט אנקומען אין אוהל מועד, ער קומט אן פתח אוהל מועד, ווייל די כהן גייט זיין אויף דעם, ער גייט זאגן וידוי אויף דעם, דאס הייסט די בהמה ברענג איך אריין. יעדע אנדערע זאך וואס קומט קיינמאל נישט אריין אין פתח אוהל מועד פארשטיי איך זייער גוט האסט מיר געזאגט אויף דעם איז נישטא קיין איסור שחוטי חוץ. אבער דער שעיר לעזאזל איז אביסל א unique position. פון איין זייט ער קומט אריין אין אוהל מועד, איך גיי אים אריין ברענגען דארט ווייל איך דארף זאגן וידוי אויף אים. אויפן אנדערע זייט, איך גיי אים נישט שעכטן דארטן, איך פארשיק אים צו לעזאזל, און דארט ווער איך פטור פון אים. און אויב אזוי איז ער אביסל א unique position. און אויב זאגסט מיר פשוט די תורה זאגט אל פתח אוהל מועד לא הביאו, מיינט דאס, אה, פאר זיי איז נישטא קיין איסור פון שחוטי חוץ, אבער שעיר לעזאזל איז יא דא, ווייל ער גייט אריינקומען אל פתח אוהל מועד, איך דארף זאגן וידוי אויף אים. און פארשטייט זיך פרה אדומה קען איך נישט רעדן, ווייל פרה אדומה קומט אויך נישט אריין, איז פאר דעם זאגט רש"י די ווערטער פרת חטאת נעמט מען ארויס דא. אבער על כל פנים, אז איך האב נאר די פסוק און די פסוק זאגט מיר ואל פתח אוהל מועד לא הביאו, פארשטיי איך אז יעדע זאך וואס איז נישט קיין קרבן בדק הבית דאס האט נישט קיין שייכות בכלל נישט צו שחוטי חוץ, אבער שעיר לעזאזל ער האט יא, ווייל ער קומט למעשה אריין איך דארף זאגן וידוי אויף אים. און אויף דעם זאלסטו וויסן תלמוד לומר להשם, זאגט מיר די תורה נאך א עקסטערע ווארט להשם, קרבן להשם, מי שמיוחדין להשם יצאו אלו שאין מיוחדין להשם, זאגט מיר די תורה, זאלסטו וויסן, ס'דא צוויי תנאים דא, ס'מוז זיין אז ער מוז אריין קומען, און אפילו איינער וואס קומט יא אריין, ווי למשל די שעיר לעזאזל, ער מוז אבער זיין להשם. זיין סוף מוז זיין דא אינעווייניג, אינעווייניג אין עזרה. און אויב זיין סוף איז נישט דא אינעווייניג אין עזרה, זאלסטו וויסן קיין דיני שחוטי חוץ איז נישט דא אויף דעם. און אויב אזוי פארשטיי איך יעצט זייער גוט וואס אונז האבן פריער געלערנט. אונז האבן פריער דערמאנט אז טאמער איך האב שוין געזען דא צוויי שעירים און די הגרלה איז שוין געווען און איך האב זיי גע'שחט'ן אינדרויסן אויפן שעיר להשם אוודאי ביסטו חייב חטאת, ביסטו עובר אויף שחוטי חוץ, נישט חייב חטאת, אז ס'געווען בשוגג ביסטו חייב חטאת, במזיד וועסטו זיין חייב כרת, וואס אויפן שעיר להשם, ווייל ער וועט זיין פתח אוהל מועד, וועט מען שעכטן אינעווייניג און זיין להשם אלעס איז פיין און וואויל מיט אים, מה שאין כן די לעזאזל, ביי אים האסטו טאקע ואל פתח אוהל מועד, אבער ביי אים די להשם פעלט, און היות ס'פעלט אים די להשם, מ'גייט אים נישט שעכטן אינעווייניג, נאר כ'שיק אים ארויס אינדרויסן דארט ווארף איך אים ארויס, פאר דעם זאלסטו וויסן, אויף אים איז נישט געזאגט געווארן די הלכות פון שחוטי חוץ, און פאר דעם גייען מיר דא מאכן א חילוק, איינמאל האט שוין געמאכט די גורל און דו גייסט יעצט שעכטן אינדרויסן, אויפן להשם ביסטו עובר, מה שאין כן אויפן שעיר לעזאזל, אויף אים ביסטו נישט עובר. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט ווייטער, ולהשם להוציא הוא. איז דאס טאקע אמת די ווארט להשם קומט דיר מוציא זיין און זאגן, איך וואלט געמיינט די שעיר לעזאזל איז אינקלודעד, זאג איך ניין להשם ער איז נישט אינקלודעד, איך בין אים מוציא. און אויף דעם פרעגט די גמרא ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א קשיא, ירצה לקרבן אשה להשם, די תורה זאגט אונז, שור או כשב או עז כי יולד, והיה שבעת ימים תחת אמו, די ערשטע זיבן טעג דארף די בהמה זיין מיט די מאמע, ומיום השמיני והלאה, פונעם אכטן טאג און ווייטער, דעמאלס ירצה לקרבן אשה להשם, פון דעמאלס קענסטו נעמען די בהמה, קענסטו עס מאכן אלס א קרבן. דאס הייסט די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, אויף יעדע בהמה איז דא א דין, אז דו קענסט נישט מקדיש זיין די בהמה, דו קענסט נישט ברענגען קיין קרבן פון א בהמה וואס איז ווייניגער ווי אכט טעג, פונעם אכטן טאג ווייטער קענסטו עס מקריב זיין, ווייניגער ווי דעם קענסטו עס נישט מקריב זיין. יעצט לערן איך פון דעם, זאגט ער אזוי, אלו אישים, דאס פארשטיי איך טאקע, זאגט מיר די תורה, ירצה לקרבן אשה לה', אשה לה' מיינט איך קען עס נישט ארויפלייגן אויפן מזבח, איך קען עס נישט פארברענען אויפן מערכה. אבער פרעג איך דיר, איך פארשטיי דו זאגסט מיר פאר די אכט טעג, ערשט פונעם אכטן טאג און ווייטער מעג איך עס ארויפלייגן לאשה השם, מעג איך עס ארויפלייגן אויפן מזבח, מעג איך עס פארברענען. אבער מנין שלא יקדישנה מחוסר זמן? ווער זאגט מקדש זיין איז א פראבלעם? אפשר קען איך עס מקדש זיין גלייך די טאג ס'ווערט געבוירן, די ערשטע טאג צווייטע טאג דריטע טאג ווען זאל עס זיין, וויל איך עס גלייך מקדש זיין, לאמיר זאגן דאס וועט זיין מיין קרבן, און איך וועל עס טאקע מקריב זיין ערשט נאך אכט טעג. איז מקדש זיין א פראבלעם? קען איך דאס אויך נאר מאכן פון טאג אכט? אדער ניין דאס קען איך שוין גלייך מאכן? און אויף דעם זאגט ער מיר זאלסטו וויסן תלמוד לומר קרבן, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן קרבן, ס'מוז זיין א קרבן, דאס הייסט צו זאגן די מינוט וואס איך גיי דא מקדיש זיין מיין בהמה, ווערט דאך מיין בהמה א קרבן. אז איך האב דא א טאג יעריגע בהמה, און איך זאג דאס זאל זיין מיין קרבן, זאל זיין א עולה, א חטאת, שלמים, וואס זאל נאר זיין, די מינוט ווערט עס יעצט א קרבן. און אויף דעם זאגט מיר די תורה ניין זאלסטו וויסן, דו מוזט ווארטן ביז צום אכטן טאג, און צום אכטן טאג מוזטו ווארטן נישט נאר אויף ארויפלייגן אויף מזבח, נאר גיין עס רופן א קרבן, דאס מקדיש זיין, דאס קענסטו נישט טון די מינוט ס'איז נאכנישט קיין אכט טעג אלט, פארוואס? ווייל ערשט פון אכט טעג און ווייטער ירצה לקרבן אשה לה'. ערשט פון אכט טעג גייט עס ווערן אנגענומען אלס קרבן, און די מינוט וואס דו גייסט מקדש זיין, למעשה ווערט עס א קרבן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, סיי אויפן ארויפלייגן אויפן מזבח, סיי עס רופן א קרבן, עס מקדיש צו זיין, מוזטו ווארטן ביזן אכטן טאג. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט ווייטער לשם, וואס מיינט דא דער לשם? זאגט ער זאלסטו וויסן לרבות שעיר המשתלח, זאלסטו וויסן אז דו האסט דא א בהמה וואס איז נאכנישט אכט טעג אלט, ס'איז ווייניגער ווי אכט טעג אלט, לשם איך מאך דיר א ריבוי דו זאגסט איך לייג דיר צו זאלסטו וויסן נאך איינער איז דא א פראבלעם ווען ס'איז צו יונג, דאס איז גיין מאכן א בהמה אלס שעיר לעזאזל, דו מעגסט נישט נוצן א שעיר לעזאזל וואס איז ווייניגער ווי אכט טעג, דאס הייסט די תורה זאגט מיר דא דריי זאכן בעצם, תורה זאגט מיר פון איין זייט זאלסטו וויסן דו קענסט נישט שעכטן די בהמה קענסט נישט ארויף לייגן אויפן מזבח פאר עס איז אכט טעג, דו קענסט עס נישט רופן א קרבן, און איך לייג דיר צו אויך דו קענסט אים נישט מאכן אלס שעיר המשתלח פאר ער ווערט אכט טעג אלט. און אויף דעם זע איך דאך פון דא, די לשם לייגט מיר דא א ריבוי, די לשם זאגט מיר זאלסטו וויסן, ער איז אויך אינקלודעד, די שעיר לעזאזל יא, אים קענסטו אויך נישט מאכן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט קוק אהער, פריער האבן געזאגט דעם לשם, ער זאגט מיר זאלסטו וויסן, די שעיר לעזאזל ער איז עקסקלודעד, ער איז נישט א חלק פון שחוטי חוץ. און דא זאג איך די לשם, ער איז אינקלודעד אים קען איך נישט מקריב זיין, ווייל ס'פעלט אים נאך צייט, ער איז מחוסר זמן ער איז נאך צו יונג. זעה איך פון דא איינמאל דער לשם איז א עקסקלוזשען, און איינמאל זאגט מען ס'איז א אינקלודינג, ס'הייסט איך לייג מיר צו, איז עס א מיעוט אדער איז א ריבוי, וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר רבא זאגט רבא, התם מענינא דקרא, והכא מענינא דקרא. ס'איז נישט קיין צושטעל, דו קענסט נישט פרעגן און זאגן, לשם מוז אייביג מיינען א מיעוט, לשם מוז אייביג מיינען א ריבוי. ניין, ס'ווענדט זיך פון וואס דער פסוק רעדט. און ער זאגט עס פשוט, התם, דארטן ביי שחוטי חוץ, דאל פתח לרבות איז לשם להוציא. דארטן וואלט איך פארשטאנען ביי שחוטי חוץ, זאגט מיר די תורה מאך זיכער אז דאס איז א קרבן בעצם וואס וואלט געדארפט אנקומען אל פתח אוהל מועד, וואלט איך יעצט פארשטאנען אה די שעיר לעזאזל ער קומט דאך אויך אן אבער אזוי פאר אים איז אויך געזאגט געווארן די דינים, פאר אים איז אויך דא די דינים פון שחוטי חוץ, קא משמע לן לשם ניין ער נישט. און דא די זעלבע זאך, הכא מה שאין כן דא ביי מחוסר זמן א צו יונגע בהמה, דאיתשי להוציא, ישי זאגט מיר ניין לייג אים נישט אויפן מזבח פאר דעם, וואלט איך פארשטאנען אים אויכעט נישט, לשם לרבות זאג איך אים אויכעט. דאס הייסט, ס'ווענדט זיך אין די קאנטעקסט פון וואס מ'רעדט דא, און פון דעם קענסטו נישט פרעגן, איינמאל לשם איז אזוי, איינמאל איז אזוי, יא, ס'ווענדט זיך אויפן קאנטעקסט. אז ס'דא א זאך וואס איז מרבה זאג איך אה, דאס קומט צו ממעט זיין, און פארקערט אז ס'דא א זאך וואס איז ממעט, קומט דאס אויף מרבה צו זיין, און פאר דעם זאגט ער דאס איז נישט קיין סתירה צוזאמען, ס'ווענדט זיך פשוט פון וואס די פסוק רעדט דארטן. נאר פרעגט די גמרא יעצט אזא קשיא, טעמא דרבי רחמנא, דו זאגסט מיר אז די טעם פארוואס קען איך נישט נעמען קיין שעיר לעזאזל וואס איז צו יונג, זאגט ער ווייל די תורה זאגט מיר לשם, תורה זאגט מיר לשם קומט מרבה צו זיין זאלסטו וויסן, נישט נאר רופן א נאמען פון א קרבן קענסטו נישט מאכן פאר אכט טעג, נישט נאר מקריב זיין אויפן מזבח קען איך נישט נאר מאכן פאר אכט טעג, נאר אפילו ארויפלייגן מזבח קען איך אויך נישט מאכן פאר אכט טעג, דאס הייסט איך דארף האבן די לשם, די לשם איז מיר דאס מחדש, פאר אכט טעג קען איך נישט דא מאכן פון דעם בהמה א שעיר לעזאזל. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, הא לא רבי ווען נישט פאר די ריבוי, הוה אמינא דשעיר המשתלח קדוש במחוסר זמן? כ'פארשטיי נישט, וואלט איך געמיינט אז דאס ארבעט יא? איך קען נעמען א בהמה וואס איז דריי פיר פינף טעג אלט און איך קען מאכן פון אים א שעיר לעזאזל? דאס וואלסטו פארשטאנען? איך מוז האבן א פסוק וואס זאגט מיר ניין דו קענסט עס נישט טון? אן די פסוק וואלסטו געמיינט יא ס'איז okay דאס צו טון? קען דאך נישט זיין, פארוואס? והא אין הגורל קובע אלא בראוי לשם. פרעגט א פשוטע קשיא. די גורל, ווען איך האב דא א גורל, און איך גיי דא מאכן צוויי בהמות, איינס זאל זיין לשם איינס זאל זיין לעזאזל, ווייס איך דען וועלכע זיין די לשם וועלכע זיין די לעזאזל? אוודאי נישט. נאר וואס איך מאך א גורל, די גורל באשטימט מיר דאס איז לשם דאס איז לעזאזל. דאס מיינט צו זאגן אז ווען איך האב דא צוויי בהמות, קענען ביידע potentially זיין א שעיר לשם. און אויב ביידע קענען זיין potentially א שעיר לשם, א נארמאלע געהעריגע קרבן, אוודאי און אוודאי מוז דאך די בהמה זיין כאטשיג אכט טעג אלט, ווייל ער קען potentially זיין א קרבן און א קרבן מוז זיין אכט טעג אלט. איז פרעגט די גמרא וואס דארף איך האבן דא דעם פסוק, די לשם קען מען מרבה זיין? שעיר לעזאזל מאך אכטונג, געב אכטונג עס זאל נישט זיין צו יונג, געב אכטונג עס זאל זיין אכט טעג אלט. אוודאי מוז זיין אכט טעג אלט, ווייל איך שטעל אים לעבן אנדערע בהמה און איינס פון זיי גייט זיין די לשם און potentially וואלט ער געקענט זיין די לשם, און אז potentially איז ער די לשם מוז ער דאך ממילא זיין אכט טעג אלט. דארף נישט צוקומען צו א פסוק, אנע דעם פסוק וואלט איך דאס אויך געוואוסט. אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, הא מני חנן המצרי, ביסט גערעכט, אבער דאס איז חנן המצרי היא. און נאר לפי אים וועסטו טאקע פארשטיין. דאס הייסט אזוי, אויב זאג איך טאקע אז די גאנצע זאך ארבעט דורך א גורל, און אויב אזוי פשוט, איך דארף מאכן א גורל, potentially העט ער זיין די לשם, potentially העט ער זיין די לשם, מוזן ביידע דאך זיכער זיין העכער אכט טעג, און איך דארף נישט האבן א פסוק וואס זאגט מיר, די שעיר לעזאזל געב אכטונג עס זאל זיין כאטשיג אכט טעג אלט. דאס איז קלאר אז נישט. נאר וואס, דאס גייט לפי חנן המצרי, דתניא חנן המצרי אומר, אפילו דם בכוס, דער כהן שטייט אינעווייניג קדשי קדשים, און ער האלט דארטן, ער איז גרייט צו גיין שפריצן פונעם שעיר לשם, ער האט שוין אינעווייניג אים כלי שרת, אלעס איז גרייט, וויל יעצט גיין שפריצן, און יעצט ווערט ער געוואר איין מינוט זיין חבר איז געשטארבן, דער שעיר לעזאזל איז געשטארבן, וואס טו איך יעצט? זאגט חנן המצרי, מביא חברו ומזווג לו, ברענגסט אים צו א פרישע, שטעל אים צו א שותף, און יעצט קענסטו גיין ווייטער נוצן דעם בלוט. דאס הייסט איך מוז דא נישט גרויס מאכן קיין מעשות, יא דו האסט דעם שעיר לשם דעם בלוט האסטו אינעווייניג, דער שעיר לעזאזל איז געשטארבן, נישט קיין פראבלעם, דער שותף איז געשטארבן, ברענג אים צו א פרישע שותף. און אויב אזוי אז דו קענסט אים צוברענגען א פרישע שותף האט די גמרא פארשטאנען אן א גורל, דאס הייסט איך קען סתם צושטעלן איינס. און אויף דעם זאגט מיר די תורה אה דו האסט דא א שעיר לעזאזל וואס גייט זיין אן קיין גורל, ער גייט זיכער זיין א שעיר לעזאזל. אה אים וואלט איך געמיינט אפשר קען איך אים גיין נוצן אפילו ער איז ווייניג ווי אכט טעג אלט, אויף דעם זאגט מיר די תורה לשם זאלסטו וויסן, ניין ניין ניין, דו מאך זיכער ווען דו גייסט צושטעלן א שותף, מאך זיכער איז אכט טעג אלט. קען ער זיין א לשם? איז ער א potential candidate פאר לשם? ניין קיינמאל נישט געווען, ווייל איך שטעל אים פשוט צו אן קיין גורל. און אויף דעם וואלט איך געהאט הוה אמינא, איין מינוט איך קען אים צושטעלן אן קיין גורל אפשר קען ער זיין ווייניג ווי אכט טעג, אויף דעם קא משמע לן אז נישט. די גמרא נישט צופרידן דערמיט. זאגט די גמרא איין מינוט, אימר דשמעת ליה לחנן המצרי דלית ליה דחיין. די גאנצע חידוש פון חנן המצרי איז נאר אז די דחיה, די בלוט וואס איך האב דא אין דעם כלי שרת, דאס ווערט נישט אפגעשטופט די מינוט וואס זיין שותף דער שעיר לעזאזל איז געשטארבן. אבער דלית ליה הגרלה מי שמעת ליה. זאגט ער עפעס אז ווען איך ברענג עס א שעיר לעזאזל קען איך דאס סתם ברענגען עפעס א בהמה פון שטאל און זאגן אה דאס איז דיין נייע שותף? אוודאי נישט. כדי צו מאכן א שעיר לעזאזל מוז איך מאכן א פרישע גורל, און די מינוט וואס איך מוז מאכן א פרישע גורל קען ער דאך ווייטער זיין א פאטענשל לשם, מוז ער דאך ווייטער פשוט זיין העכער ווי אכט טעג. איז מילא וואס האסטו יעצט אויפגעטון? אויב זאגט חנן המצרי טאקע מען קען צושטעלן א פשוט א נייע פארטנער אנע דעם איך זאל מאכן א גורל, קען ער קיינמאל נישט זיין קיין קענדידאט פאר קרבן, וואלט איך געמיינט ער קען זיין ווייניגער ווי אכט טעג, קא משמע לן די פסוק ניין אז ער קען נישט. אבער לכאו' דאס זאגט נישט חנן המצרי. חנן המצרי'ס חידוש איז נאר אז די דם וואס איך האב אינעווייניג איז נישט געווארן פסול דורך דעם וואס די שותף איז געשטארבן. און איך מוז צושטעלן א נייע שותף. אבער ווי אזוי שטעל איך צו א נייע שותף? אוודאי מיט א גורל. די מינוט וואס איך הייב אן צוריק מיט א גורל, פארשטיי איך אויך פשוט אז יענער מוז זיין העכער ווי אכט טעג. אויב אזוי ווייטער וואס דארף איך האבן דעם פסוק? נאכדעם זאגט די גמרא דלית ליה הגרלה מי שמעת ליה, דילמא מייתי ומגריל, וואס ער מיינט צו זאגן איז ברענג א פרישע אבער מיט א גורל. און פאר דעם צו זאגן אז חנן המצרי האלט מען קען דא סתם ברענגען א נייע שותף אן א גארנישט, דאס האסט נישט קיין ראיה. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער וואס איז די לשם דא צו מרבה זיין, זאלסטו וויסן די שעיר לעזאזל ער מוז זיין העכער ווי אכט טעג. יא וואס איז די חידוש? איך מאך עס אייביג דורך א גורל, דורך א גורל מיינט ער קען זיין א פאטענשל לשם, און אויב אזוי אוודאי מוז איך אים זיין, מאכן זיכער אז ער איז העכער ווי אכט טעג. אלא אמר רב יוסף, נאר זאגט רב יוסף איך האב א נייעם תירוץ. מיין ערשטן תירוץ איז, הא מני ר' שמעון היא, דאס איז די שיטת ר' שמעון, דתניא מת אחד מהן מביא חברו שלא בהגרלה דברי ר' שמעון. ר' שמעון זאגט זייער פשוט, זאלסטו וויסן, איינס איז געשטארבן, נישט קיין שום פראבלעם, ברענג אריין א פרישע בהמה אן קיין גורל אן קיין גארנישט און ער זאגט עס זייער קלאר, שלא בהגרלה. קומט דאך אויס איך קען אמאל נעמען א ציגעלע, איך קען נעמען מיין שעיר דא אן קיין גורל און איך ווייס קלאר אז ער גייט זיין א לעזאזל, ווייל איך שטעל אים פשוט צו צו זיין פארטנער. און אט דאס איז דער חידוש. דא זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, דו וואלטסט געמיינט דער שעיר לעזאזל, ער מעג זיין אפילו ווייניגער ווי אכט טעג. אויף דעם זאג איך דיר ניין קא משמע לן, ער מעג נישט זיין ווייניגער ווי אכט טעג. די מינימום עידזש ריקווייערט ער זאל קענען זיין א שעיר לעזאזל איז אכט טעג. באט דו וואלטסט געמיינט אפשר נישט. און אויף דעם זאג איך דיר אז יא. רבינא אמר, רבינא געבט א צווייטן תירוץ און ער זאגט כגון שהומם. אויב לאמיר זאגן ס'איז געשען דא א מום, וחיללו לאחר. א פשוטע אנדערע פאל, אויך א מצב וואס מ'דארף נישט האבן קיין הגרלה. אז איך האב געהאט א שעיר לשם שעיר לעזאזל, די שעיר לעזאזל האט מען געמאכט דעם גורל, דאס הייסט מ'האט געהאט דא צוויי ציגלעך, דאס איז געווארן לשם, דאס איז געווארן לעזאזל, און יעצט וואס איז געשען איז לאחר דעם גורל, מיין שעיר לעזאזל האט באקומען א מום. דארף איך אים אויסטוישן. דאס הייסט איך בין נאר מחלל, איך נעם די קדושה אריבער פון דעם אריבער צו דעם. אה, דאס איז שוין א צווייטע מעשה. אז איך נעם אריבער די קדושה פון איינס צום צווייטן, געשעט עס אן קיין גורל. אין די מינוט וואס ס'געשעט אן קיין גורל, וואלסטו ווייטער געהאט הוה אמינא צו זאגן, אה, עס גייט נישט אן ווי אלט די בהמה איז, ווייניג ווי אכט טעג, אה, ס'איז אקעי. קא משמע לן זאגט מיר די תורה, ניין זאלסטו וויסן, די מינימום עידזש איז אכט טעג. פרעגט די גמרא, ומנא תימרא דפסיל ביה מומא? ווער זאגט דיר בכלל ביים שעיר לעזאזל איז א מום א פראבלעם? אפשר א מום איז נאר א פראבלעם ביי א קרבן וואס גייט אין בית המקדש, איך שעכט עס דארטן, אוודאי קען עס נישט האבן קיין מום. שעיר לעזאזל ווער זאגט עס איז א פראבלעם? און אויף דעם זאגט די גמרא יא ס'איז א פראבלעם. דתניא אונז האבן געלערנט. די פסוק זאגט אונז ואשה לא תתנו מהם. די פסוק ציילט אויס א גאנצע ליסט פון מומים. עורת, או שבור, או חרוץ, או יבלת, או גרב, או ילפת, א גאנצע ליסט פון פראבלעמען. און אויף דעם אלעס זאגט מיר די זאגט די פסוק זאלסטו וויסן, ואשה לא תתנו מהם. גיי נישט מקריב זיין אזא סארט בהמה אויפן מזבח. און אויף דעם זאגט ער זאלסט וויסן אלו החלבים. פארשטיי איך אקעי, די תורה זאגט מיר נעם נישט אזא בהמה איך זאל עס נישט מקריב זיין, דאס מיינט נאר צו זאגן די חלבים, די עיקר זאך וואס גייט נארמאל אויפן מזבח, די חלבים, דאס זאלסטו נישט גיין מקריב זיין. אבער אין לי אלא כולן, אקעי איך נעם אלעס איך לייג עס אויפן מזבח, דאס קען איך טאקע נישט טון. מקצתן מנין, אפשר א קליינע כזית פון די בהמה דאס קען איך יא ארויפלייגן, יא ס'האט געהאט א מום, אבער איין קליינע כזית מעג איך יא לייגן אויפן מזבח. תלמוד לומר מהם, זאגט מיר די תורה ניין ניין ניין, מהם, גארנישט פון דעם. און ווייטער מזבח, זו זריקת דמים. אפילו שפריצן די בלוט אויף מזבח, אז די בהמה געהאט א מום, מעגסטו דאס נישט טון. און לשם, לרבות שעיר משתלח, זאלסטו וויסן די שעיר משתלח, ער אויך האט די זעלבע דינים, ער טאר נישט האבן קיין מום, ער איז א נארמאלע קרבן, און אזוי ווי יעדע קרבן קען נישט האבן קיין מום, די שעיר משתלח קען אויך נישט האבן א מום. זעסטו פון דא זייער קלאר אז א שעיר משתלח קען נישט האבן קיין מום. און פאר דעם האב איך דיר זייער גוט פארענטפערט. דו האסט געהאט א שאלה איין מינוט פארוואס מוז איך האבן לשם צו זאגן אה איין מינוט א בהמה וואס צו יונג קען איך נישט נוצן. תירוץ איז, יא נארמאל קומט אריין מיט א הגרלה איז עס טאקע פשוט, נאר דא קען איך האבן א בהמה וואס איז געווען א בעל מום, דארף איך עס אויסטוישן צו א צווייטע, דער טראנספער ווערט דאך געמאכט אן קיין גורל. און אויב אזוי, יעצט האב איך א בהמה וואס קען ווערן א שעיר לעזאזל אן קיין גורל, וואלט איך געמיינט איך קען אים נוצן אפילו ער איז צו יונג, קא משמע לן ניין, אים וועסטו אויך נישט קענען נוצן אז ער איז צו יונג. נאר למעשה האב איך יעצט צוויי פסוקים וואס זאגט מיר לשם איז א נארמאלע קרבן, מאך זיכער נישט צו יונג, לשם איז א נארמאלע קרבן, מאך זיכער אז ס'נישט דא קיין מום אויף דעם, און אויף דעם זאגט מען וואס דארף איך האבן ביידע? אויף דעם זאגט די גמרא ואיצטריך למכתב בעל מום ואיצטריך למכתב מחוסר זמן, דארף האבן ביידע, אי כתב רחמנא מחוסר זמן, אויב וואלט נאר געשטאנען לשם מחוסר זמן מאך זיכער נישט צו יונג, משום דלא מטי זמניה, אקעי, אויב זאגט מען א זאך וואס צו יונג איז א פראבלעם, אקעי קען איך דערהערן, אבל בעל מום, דמטי זמניה, ער איז שוין גענוג אלט, נאר האט א מום, ווער זאגט דאס שטערט, אימא לא, אפשר שטערט דאס נישט. ואי כתב רחמנא בעל מום, משום דמאיס, אקעי איך קען דערהערן בעל מום, וויאזוי קענסטו גיין מקריב זיין, אידן גייען האבן א כפרה דערפון, גייסט יעצט ברענגען בעל מום, אקעי דאס קען איך הערן ס'איז מאוס, אבל מחוסר זמן, אביסל צו יונג, דלא מאיס, אימא לא, אפשר שטערט עס קיינעם נישט און איך מעג דאס יא טון, קא משמע לן זאגט מיר די תורה ניין זאלסטו וויסן לשם, חסרון זמן, ער איז צו יונג, טויגט נישט, ער איז א בעל מום, טויגט נישט, און איך דארף האבן ביידע ווייל איינס פונעם אנדערן וואלט נישט געלערנט. רבא אמר רבא געבט א דריטן תירוץ, און צו אונזערע שאלה, אונזערע שאלה איז געווען אונז האבן געזאגט די לשם קומט מיר אויסלערנען דעם דין פון מחוסר זמן, פרעג האבן מיר געפרעגט וואס דארף איך האבן דעם מחוסר זמן, מען מאכט דאך א הגרלה, די גורל קען דאך מאכן אז איך מאך עס דורך הגרלה איז דאך פשט אז איך גיי דא אויסוועלן איינס פון צוויי, און פאטענשעלי קען ער זיין די שעיר לשם, אז ער קען פאטענשעלי זיין די שעיר לשם איז דאך א נארמאלע קרבן אזוי מהיכי תיתי מוז איך האבן עקסטערע לימוד זאגן אז דער מוז זיין אכט טעג אלט. איז די ערשטע תירוץ געווען ניין מ'מאכט עס נישט דורך הגרלה, ווייל מ'גייט לפי די שיטה אז טאמער איינס איז געשטארבן קען איך פשוט לייגן א ריפלעיסמענט. נאך א תירוץ, אז ס'האט באקומען א בעל מום, ווייטער קען איך אריינברענגען א צווייטע בהמה אן קיין גורל. רבא אמר רבא געבט א ענליכע תירוץ און ער זאגט כגון שהיה לו חולה בתוך ביתו. דער פארמער, ער געהאט א קראנקע מענטש ביי זיך אינדערהיים, און ער מוז האבן פלייש יעצט אויף יום כיפור. איז ער געגאנגען צו זיין שטאל, און ער שלעפט ארויס א ציגעלע פון דארטן, ושחט אמו ביום הכיפורים, און ער האט ארויסגעזוכט דארטן דעם ציגעלע וואס דאס איז די מאמע פונעם שעיר לעזאזל. יעצט שטיי איך דא א פראבלעם. די שעיר לעזאזל קען איך יעצט נישט גיין נוצן, ווייל איך קען נישט נוצן א מאמע מיט א קינד אויפן זעלבן טאג, ווי די תורה זאגט אונז ושור השה אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. קומט דאך אויס, די נייע בהמה מיין שעיר לשם קען איך נישט גיין נוצן, פארוואס קען איך נישט נוצן ווייל די מאמע האט מיר יעצט גע'שחט'ן, און א מאמע מיט א קינד קען איך נישט מאכן אויפן זעלבן טאג. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסט וויסן איך וואלט געמיינט אה דאס איז יא אקעי, אויף דעם זאגט מיר די תורה ניין לשם, האלא, געב אכטונג, מחוסר זמן, די בהמה היינט מעגסט נישט שעכטן, איז דעם שעיר מאך זיכער דו נעמסט אים אוועק פון דא, ווייל ער קען נישט זיין די שעיר לעזאזל. נאר פרעגט די גמרא איז דאס טאקע אמת? וכי האי גוונא מי אסור? איז דאס טאקע אן איסור יעצט? פארוואס נישט? פרעגט ער ווייל לא תשחטו אמר רחמנא, די תורה זאגט אונז דאך ושור השה אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. והא לאו שחיטה היא, איך גיי אים עפעס שעכטן די שעיר לעזאזל? סך הכל איך נעם ארויס אין מדבר, איך נעם ארויף אויפן בארג, איך דריי אים אויס און איך ווארף אים אראפ, קיין שחיטה האט ער דאך נישט. און אויב אזוי וואלט איך אפשר געמיינט, אה, דאס איז נישט קיין פראבלעם. און אויף דעם ענטפערט די גמרא הא אמרה אמר רבא, דחייתו לצוק זו שחיטתו. זאלסטו וויסן דאס די אראפשטופן פונעם בארג, דאס איז זיין שחיטה. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, די בהמה, דו וואלטסט געמיינט ס'איז אלעס אקעי, זאג איך דיר ניין. זאלסטו וויסן מחוסר זמן איז א פראבלעם ביי אים, און פאר דעם אים וועסטו נישט קענען נוצן, וועסטו מוזן גיין ברענגען א צווייטע.